ng ano, tsaka yung ano, Nakas, yung HB? ano ang tawag yun? Yung GM. Mawalan yun. Pag na-debuffin, wala nang kwenta. Okay. Yung GM kahit i-hold lang. Ito na, i-accept ko na. Okay. Sige, go. SS din, ayun ka na pala. Padex nga ako. Ay, puta. Ah, Advance yan. Sa loob yung spawn natin ito Okay. sa loob? Loob. Okay. Totoo ba? Ba't tayo lumabas? Huwag kayo dyan. Tingin kayo sa may Silip na side call. lang. Silip call. Safe na yung Raijin, hindi maabot. Puta na. Sige lang. Uy, tinira ako. Sige. Very good. Nice one. Pa-hold. Ride. Skylark, tatlo pala yan. Pa-hold, Pwede, pa-hold. Yung Raijin Pwede, boys. Yung Raijin. Burst mo yan, burst mo. Nice. Dito sa mid. Yang Sige, Ano, labas. matay. Dito ako galing sa likod Pwede kang pumasok, Dan. Dan, pasok ka, Dan. Naka-HB ka. Pasok. Clean up tayo. Clean up tayo. Kunin niyo yung ano, mage. Wag mo na itong post malon. Wag niyo Wag mo na yung mo. post Sige, malon. sige, Slip ko post sige. malon na, slip ka, walang gagalaw. Wag mo na yung post malon Pwede yata. Slip ko post Sige, malon, sige. walang gagalaw. Sige, sige. Sige, Press loob. Bato side. Skylark on Skylark. Ito din na ito. Ano, Yan pas siya, malon, yan pas siya. malon. Boys, press the Okay, gate. Boys, nice. press the gate. Tuki, boss. Press the gate, boys. Raijin. Ito, ink. Nasa akin. Sa likod, Ay, pwede na. Raijin pwede na to. Nice. Raijin pwede na to, guys. Post malon gagalaw Post na malon, to. pwede na yan. Pero slip ko lang. Wag. Debuff na Namatay Raijin. ba? Nasa likod, Sige. Di ba? Ano, Raijin, post malon, si Ryan. Baba post malon. Kunin niyo na post malon. Oh, Dan. Brace mo, Dan. Ako abang. Sige, nice. Nice Talon. Labas. Call. Chat call ka muna. Ikaw muna. Ito, Advance ka. Indri pala yung spawn nila. Saan tayo? Dito pala Saan? sila mag-spawn nila. Ito, Pasok taas tayo, sila. Yan, sa May- taas pala may- yung may- ano nila. Ay, Skylark, nice. Sige lang, boys. Labas Sila, yung spawn base nila. nila. Post malon, slip ko na. Sige. Slip na post malon Okay. Okay. Hey. Pabap. Ikot. Ako, in-slip Tara. ko. Pwede. Sana si Am. Raijin sleep. Shit, sorry. Dan, pasok, Dan. Sige, sige. Dan. Pasok, boys. Labang tayo Labas Talaga, konti, yan, Dan, ha? labas. Content. Ito isang ano. Mag-heal ako, Malalim ako. Pwede nyo. At side, Relevant at sila. side, Pwede ako. malalim. Malalim ako. Batay. Malalim ako. Pwede. Na-hold ko yan. Boys, malalim ako, boys. Hold ko. Nice. Ako na-dodge ka. Wait lang, May namatay na rin siya. No? Pasalubong. Uncle. Diba? Sakit. Wait lang. Labas Si kayo. daddy na dyan. Balik kayo. Sige. Sige. Balik. Salubong tayo? Sige. Call, tara. Sino? Gate mo na. Kuha gate. Ay, behold. Tara. Behold Kuha ako. gate, boys. Tara. Sige, papasawan nyo na sila. Tara. Ito na. Level 9 kasi. Yung post, yung slip slip na. Patay Aksa, Sige, huwag nyo naman galawin yan. Raijin. Post mo na. Yung Inri, slip yung Inri. Naunahan ako. Na-slip ko. Bato Yung sa Si Dan, pasok ka, Dan. Dan, Sige, pasok ka, Dan. pwede na ako? Oo, pwede na yan. Bato sa'yo, nasa gilid. Patay Naka-HP ka bato dyan. saya. Nice. Nakaano ko. Burst na to. Sige. Call para sleep. Post mo lang. Sino? Ako na. Oh, dead. Ayan, slip ko na. Nice slip ako, naano ko. Inri Tingin sa Inri, boys. Nice one. Nice one, Tatlo yun na. boys.
Sabi pag walang buff, Slip yan. talon ako. Wait lang. Gilid, right, Baba, left side, push Joey. lang. Yan yun na. Bitawan yun. Sige. Patay, Right, slip. Baba gate. Next yung nga si Baba na, ano, baba, si gate. Dan. Next si Dan. Baba. Juki, kukunin ko Suki, ha? Patay. Sa kunin na to, kunin na to. Nakahold ng skyline. Ay, shit, na-slip ako. Naklik ko. Call. Nahabol ako sa loob, ah. Si Kita Pride mo lang, sila. kita mo lang. Right up, Nasa loob yung skyline. Baba mo gate, call. Baba mo gate, call. Wala tayong mage. Wait lang. Wait lang. Baba mage, ha? 10 Patay, seconds, 10 seconds. Pa-HP, Nasa kapat side. nice. Pa-SS. Talon ako. Ito na. Post balon, sleep. Ay, sorry. Ako, ah. Pa-SS. Post pa yun, Sleep gumalang. ako. Ito na. Sino Patulong SS, ako. sino? Bien. Hold mo muna. Sa akin, Ay, patulong Hold ako. mo, sorry, Sa akin. Patay na. Nice one, boys. Inri. Thanks. Wait lang, nababantayan ko si Ams. Wait lang, si Ams. Tayo muna dyan. Patay bato saya. Lakad na. Next. Wait lang. PSS ako. Pwede. PSS ako pag pwede. May test ka na. Damot mo naman. Okay na. Skylark. Okay na nga. So, tayo na. Damot mo. Hold tayo. Gago, na-hold tayo dun. Wine Rick. Patay Nice Inri. one. Na-hold. Okay. Na-hold. Wait lang. Na-hold. Wait lang. Sige. Papasok, ha? Post mo lang, tapos bitawan na bato side, ha? Na-hold ko. Yan, na-slip ko yan. Patayak siya. Yak ka. Rising. Patay na yak siya. Post balon, sleep ko. Sleep na. Nice. Ay, sorry. Kill na ba yan? Kailangan. Am, pasok. Am, naka-XP ka na. Go, pasok. Ako, Magmatapang na-sleep ka, ako. Am. Lalim Dali. ko. Kainin mo yan. Ito, Skylark ko. Lalim ko. Kainin Dito mo. sa akin. Hold. Patay yan. Saan ka? Patay na ako. Okay na? Okay. Di ko na nakikita yung ano eh. DC nga. Babalik ba yan? Ay, DC. Okay. Si ate. Nasaan na? Pababa ko. Aura. Dex. Wala si Aura natin. Pa-TM. Pa-MS. Okay, wait. Okay. Wait mo. Wala si Ayun, Adi. DC ako. Cut. Dito na ako. DC ako, boys. Goodbye, RIP. Oh, dapat lang. Okay. Okay, bantayan mo si Yan DJ. Nasa base lang. Okay, nasa base. Teka, paano ako? Patalon sa akin. Kung pwede. SS, boys. Okay na. Bless vital, wait lang. Mahulog ka, anak. Sit down. Pwede na. Tara. Tara. Ayun, oh. Si Pride Dan, win. pasok ka dyan, naka-HB ka na. Hostile Okay na. yung Lyra ka. Pasokin mo yung names nila. Post balon, Oh, sleep ko. Naunahan ako. Sige. Patay Click na ko, Inri, group ah. yan, Patay Inri, ah. yan. Patay Inri, wala nang kwenta. Wala na. Mace muna. Nak. Sit down lang muna ikaw. Raijin nga. Kunin mo Wait kay mo si Raijin. Daddy, Nice one. Daddy. Nice one. Slip yan. 13 seconds. Patay na yan. Oy, Nice grabe one. naman. I like Grabe naman yun, Earl. Grabe ka na doon, Sleep ko, pa. Post Malone. Grabe ka na doon, Earl. Teka, bibigyan ulit kita. Ayun lang, ginalaw ni normal. Ayun lang, Kita ko yun, ginalaw. par. Huwag mo Papapatay ulitin. niya ako. Bumawi. Patay niya daw kasi. Patay na yun eh. Bumawi, par. Boom! Oo, kita ko yun. Ah, Doggy. Grabe, nag-highlight si Gag. Highlight Si news, Dan par. din yung Makuha sa record naka-click yun, pre, ah. Kitang-kita yung kidlat. Dan, wait lang, 5 seconds. Sige. 3 seconds, Dan. Nicole, pasukin nyo, Dani. Papasok, Dan. Tara. Go na. Pasok. Dikit. Tara. Meron ni kayo lahat. Meron kayo lahat, ha. Ay, Nakahila, sleep ako. Nakaslip na yan. Sorry. Kamera sa likod, ah. Okay lang. Ito yung post Malone. Sige na, pwede nang galawan yan. Nakaslip na lahat.
Yung rising pwede hold. Ay, shit. Patay ba to, Sai? Buhay ka pa, buhay ka pa, buhay ka pa. Post Malone, na-release ko lang. Nice. In-raise slip na. Ah, nakawala. Sorry, boys. Nice one, Kupong. The fuck? Para start nga nito. Suki ha, hinahabol si Kupsa. Nice. Nice, boys. Batusay, batusay. Nice one. Nakikita ko yung mga bear. Bear yun ah. Wasak! Oh shit. Wait Eh, lang, grabe wait ka lang. naman, boss. Ay, Wag naman ay, ganon. mali pala. Hindi, yung bear, wasak. Sakit mo na, Earl. True. Ano? Grabe talaga, Earl. Dan, Ay, nakukuha na Dan, naman sa ulit, record Dan. ko yun, Earl, oh. Dan, Gra- pasok. Ginagawa Wala mong na. bear, ah. Nice one, boys. Nice one, Ginagawa ko boys.